Garso! Fitzgerald è un crodino, grazie Cari attrezzi, vi mette le ali Eh sì, il traffico incombe Aiuto, mamma mia E come spicca il volo È come ruotare A nanna Quale fochette Salve, che è scemo A quanto pare sì Ma dove si nasconde? A dove te ne scappi? Sono stato io figlio di t***a Mi piace Però queste parole non si dicono Sali Niente, non sale Olè Olè Scendi Scusi tanto La faccio Adios Veramente Quanto sei incredibile Noo Ecco Oh esce acqua Vi avviso, là esplode tutto Quando esplode la macchina La bomba Ho sentito l'esplosione Non lo so Più tardi Quando volete voi A modo vostro La vazza a modo mio Nei migliori cessi Non nei migliori supermercati Così buono Ce n'è uno solo Appunto nei migliori supermercati Dice essi Eh beh Eh bisogna dirlo Scusate Cammini Ci dia una mossa In acqua Oh Camada Camada No Non ci si può passare per niente Da sotto Ma che schifo allora No Piano Non si corre Senza di me Non quella Questa Ecco C'è che però Eh fanno cagare Ve lo devo dire Queste macchine fanno cagare Maracas Ambe di queste State calmi Eh Vediamo il sospetto Eh Shatavin Papavo Shatavin Sì E Shatabir Che già queste macchine Fanno cagare ai morti Salve Sa che non mi ha colpito per niente Oh le Grandissimo Almeno sono caduto in piedi Eh ketchup questo Che cade qui Qualcuno qualcuno mi deve dare La macchina Fuoca volontà E' quello che dovrei dire anch'io Fuoca volontà Io vado Fate un po' come volete Però io ve lo dè Cioè Io vi avvisate Che me ne sarei andato Scusate E guardate Cioè io con tutto ciò che vi avviso Come dire Niente No no Oh Com' va State calmi Vai Vi regalo questo tram Eh sì Se lo regalo il tram In qualche modo si devono attaccare Questa macchina invece Non è Non si attacca da nessuna parte Stiamo andando direttamente in piscina Com'è salve ragazzi Siamo con un'altra puntata di Watch Dogs 2 Si fermi Si fermi Ecco Queste cose dovete farle solo se ci sono io Alla guida Non quando ci sono altre persone alla guida di sti cosi Forza Dammi sto coso Adesso che ci sono io Allora potete fare ste cose Eh ma non così eh Ne dovete fare bene Oh Guardate Quando volete Fate proprio gli scemi Mi prego basta Che sto facendo a te Sto facendo niente Oh il motorino è caduto Oh che Quella portiera vola Perché poi è pure la mia Eh che ti pareva Olè Portamocelo appresso Yuhuu Oh ragazzi Da oggi il mio lavoro sarà un altro Portare appresso I poliziotti In questo modo Ehi In questo modo Ehi Non esattamente I mio caro attrezzi Magari vi levate Quest'altro che vuole Tu non sei un poliziotto Non posso portarti Olè Si però eh Centratela Lo so visto Ali a terra Vai Sempre le ali Caro attrezzi Vi mette le ali Yasun Io invece mi buco le ruote Mannaggia la masseria Aspettate Perché mo Devo salire Vai vai Sono impegnato In una lunga salita Del cavolo Lo seguiamo Passo Anch'io Come hanno fatto No mamma La dadi Tu come si fa No no SFIDPD Che c'è Casper Si Come hai fatto Salve gente A posto Lo sa salite sui tavoli Che è maleducazione Intanto lo faccio pure Intanto Non me lo frega mai Vai Vai E mo cammini No Che vuole questo Ah Ecco qua Ti tocca dai piedi Vai si parcheggi Oh bravo Ma sai che mi è venuta Un'idea Facciamo Maracai No Me ne serve un altro Di carattrezzi Può venire un altro Carattrezzi Grazie Vi ringrazio Ma eh Tanto ci vuole Far arrivare un altro Carattrezzi Raga Qui Fin quando non arriva Un altro carattrezzi Io poco posso fare Perché quello che ho in mente È una cosa Favorosa Non sento niente Eh Usa Amplifon Ma quando me lo fanno arrivare Un altro carattrezzi Ma vedi che incredibile E altre volte Ne arrivavano più di uno Eh vabbè E stiamoci tutta la giornata Sto aspettando Ma niente Oh Sta arrivando un altro carattrezzi Finalmente Lo aspettavo con ansia Si fermi Si fermi Si fermi Non si prenda quell'altro Io prima di tutto Lo metto così Madonna Qua devo fare delle sorti Di manovre Adesso Se proprio deve andare Vada Che le devo dire Le devo dire di no Questo è un altro È inutile Le persone Ciccio Si deve levare Ok Non è che Posso stare a guardare Tutta voi Non so come andrà A finire Ma io già me la vedo strana Come qua Eh però Kumba Eh beh Signore Si deve togliere Vado Come so che mi rovinerà Tutto il lavoro Ehm Non è andata come volevo A di la verità Vuoi salirci? Magari C'è voi veramente Che vi mettete in mezzo Alle scatole Ti levi Sta macchina del cavolo Niente Ciò che volevo fare In realtà Non è andato A fin di bene Ma invece Mi è venuta un'idea Un'altra idea Che sicuramente Vi piacerà Forgetemi una moto Voglio vederti soffrire Dirisate Oh Sono riuscito a entrare Piacere Fitzgerald Un crodino Grazie Almeno fammi salire Caro amico mio Già non la conosco Quindi Amico Vado a dire A uno sconosciuto Ecco come uscire Va Io volevo tanto provare Ad entrare Nentre al negozio Recuperare la mia macchia Vedi sto barbuto Cioè Non lo so Ma da dove vieni tu? Dalla luna? Da Marte? Non lo so Io A occhio e croce Penso che tu venga da Da Napoli Dove la scemitudine Incombe Non per tutte le persone Per alcune Togliti Togliti Ti levi Con sto terreno Togliti Oh Cumba Non si preoccupi E' un elettroshock Un a te E un a te Un a te E a chi altro? Aspettate Ce n'era un altro Ah no Non ce n'era Aspetta Stava lui Eh si Saldi Oh Tutti i saldi fanno Incredibile Salve Salve Ma che investito Ecco qua Oh E proprio Non ce la fanno Oh Cumba Scusi tanto Non volevo colpirla Eppure l'ho colpita Incredibile Tutti a dormire E' inutile E proprio A cosa servono I poliziotti A niente Se poi si mettono a dormire Tutti Una bella puntura Vai Che dormite tutti Forza Anche lì La vedo molto stanca Un cavo Oh non c'è nessuno Dentro la macchina Ecco adesso si Ehm Che la donna invisibile Neanche qui Ehm Che stava dormendo Ehm Bravo C'è chi ascolta Forza Forza dorma Che sfonda Mangi di meno La prossima volta E vedrà come Ehm Non sfonderà un cavo Ruote Elettriche Saranno Che fa E si alza Deve dormire Quest'altro Deve dormire Cioè fino a mostro Non tutti a dormire Ehm Si alza Ecco Ecco Cavolo ecco Ecco Forza Dorma Dormite So già come chiamarla Sta puntata Poliziotto addormentati Bel centro Ehm Oh Il cane Si faccia Prendere E prendi Ehm Vabbè Ha smontato Il secchio Ma vedi il cane Il cane Sveglia tutti Con un labbaio Elettrizzato Elettri Ehm Ora arriva Ehm Spider-Man Ehm Avete con Electro Vabbè Ci sono io Che faccio la parte Di Electro Uo Calma Calma Abbiamo il cuoco Ma è però piano Oh Ha la faccia Dall'ambulanza C'è al posto Di salvarmi Che fa Mi uccide Grazie Cioè io sto medicando Tutti Sto mettendo a dormire Tutti A nanna Forza Sono feriti Ma che feriti Ma se stanno dormendo Quando parli Non capisco Si ferma Mani in alto Fra un po' Avrà le mani Abbassate E un quartiere È stato fatto Tutta la città A dormire Ma vabbè A sto punto Mi metto a dormire Anch'io Che ne dite E dormiamo Forza Mettiamo un'altra Buonanotte Buonanotte Come è caduto Ehi Sotto al camion Chiami Oh Che belletto Che belletto Se vedevi Come era andato A finire Notte ragazzi Oh Sarei svegliato Con una folla in testa Allora Me Mi Mi Mi